This is how we start the game. Ringaringa pakia! Waewae takahia! Kia kino nei hoki! And then ka mate to the right and ka ora to the left. To pass it across the circle, you do this action and say ringa pakia. The receiver does waewae takahia. The two people next to them lean in and do an aho. And then we all say, Kia kino nei hoki. And then, ka mate! Ka mate! Ringa pakia! Waewae takahia, kia kino nei hoki! Ah, ka ora! Ka mate! Ka mate! Ka mate! Ka mate! Ka mate! Ka mate! Ka ora! Ka mate! Ringa pakia! Waewae takahia! Kia kino nei hoki! Ah, ka mate! Ka mate! Ka mate! Ka ora! Ka mate! Ka mate! Ka mate! Ka mate! Ka ora! Ka ora! Ka mate! Ka mate! Ka ora! Ka mate! Ka ora! Ringa pakia! Waewae takahia! Kia kino nei hoki!